Pamirsa, pikayun antuk mecikang malih DTW Bedugul ring Desa Batunya, Kecamatan Baturiti, Tabanan, sane matetujon nincapan PAD sampun rajeg kamargiang sadurung masan pandemi. Gatra pinih anyar, Forum Perbekel Kecamatan Baturiti madue rencana antuk mautsaha nangiang malih wewidangan wisata sane padem punika. Forum Perbekel madue rencana antuk ngelola baga penjualan oleh-oleh khas Baturiti, nanging indike inucap kantun nyantosang putusan Bupati. Wacana panyarengan Forum Perbekel Baturiti ring sajeroning nangiang malih DTW Bedugul punika kajantenang olih Kepala Dinas Pariwisata Tabanan, I Gusti Ngurah Suryana. Rencana inucap naenin kasobiahang olih angganing perbekel ritatkala Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya ngantor ring Desa Angsri. Nanging durung wenten putusan santukan kantun nyantosang prakanti. Paiketan dane ngaptiang malarapan sawitra kriya puniki mamargi antar santukan sampun sue DTW inucap padem. Lianan punika kahanan pariwisata RI sampun matangi ring sampun pandemi COVID-19. Sarana panyokong sampun jangkep sakadi ruko, genah parkir saha toilet, wantah kantun wenten wangunan ring sisi beten, kantun muatang antuk kabecikang malih. Ngenenin prakanti punika konsep pengelolaan sane karincikang olih Forum Perbekel inggih punika malarapan ngalokasiang dana 200 yuta rupiah adesa antuk wilangan desa ring Kecamatan Baturiti wenten 12 desa. Puspawati, Bali Post, nguningayang.